Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster resmi nyineb parikrama kesenian Pinih Ageng Krama Bali antuk ngicénin apresiasi majeng samian baga krama saha lembaga seni sané tedun. Ring galah inucap, Gubernur Koster sapisanan mungkah Festival Seni Bali Jani kaping kutus sané mapatitis Atma Kerti Kembara Sukma. Pesta Kesenian Bali kaping 48 warsané mangkin resmi kasineb olih Gubernur Bali Wayan Koster tanggal 11 Juli. Pesta para seniman Bali sané mamargi 29 rahina ngawit 13 Juni kantos 11 Juli inucap nedunang langkungan 20.000 diri seniman sané aktif nyuguhang kreativitas karya seni antuk ceciren khasnyané soang-soang. Warsané mangkin, pamargin PKB manggih kahanan sané daat becik, sayang sareng warsané lintang. Indiké inucap kabuktiang ring PKB warsa 2026, sida nedunang langkungan 300 partisipan lembaga seni, sayang ring warsané lintang wantah sawatara 500 partisipan. Raris ring karya seni, PKB warsané mangkin sida nyuguhang 279 karya seni, warsané lintang wantah 500 karya. Asapunika taler, selain saking gegiras kramané, warsané mangkin taler kauningin nincap, inggih punika kantos langkungan 180 yuta, sayang ring warsa sadurungnyané wantah 160-an yuta diri. Panincapan inucap anut adung sareng pangrauh wisman kantos 5.000 diri, ring warsa sadurungnyané wantah 5.000 diri. Nglintangin kawéntenan inucap, Gubernur Koster ngicén apresiasi pinih ageng ring pamargin PKB kaping 48, pamekasnyané majeng para pecipta karya seni, pelaku seni, partisipan seni, saha penonton. Mawinan wantah ring Bali, pat pahan inucap sida masikian sajeroning nglestariang saha ngemit budaya tetamian leluhur Baliné. Dan kenapa kita perlu apresiasi? Karena tanpa beliau-beliau itu, seni Bali ini tidak akan bisa hidup berkelanjutan. Gubernur ndak bisa menciptakan karya seni. Gubernur cuma bisa membuat kebijakan. Tapi kebijakan tanpa pelaku tidak akan ada artinya. Gitu. Jadi karena itu kita harus berterima kasih kepada para pelaku seni budaya Bali. Ada pencipta karya seni, ada pelaku seni, entahlah menari, magamel, baca puisi, segala macam. Ada yang memfasilitasi dengan kebijakan, gubernur, bupati, wali kota, kepala desa, dan semuanya. Dan ada yang penting itu adalah sebaik apapun karya seni yang ditampilkan, yén ané mabali sing ada, pada lengeh. Koster taler nyarengang samian krama, pemerintah, miwah baga krama, mangdané nénten wadé antuk nglimbakang budaya. Ring galah inucap, Gubernur Koster raris medalang petitis Pesta Kesenian Bali kaping 49, warsa 2027, inggih punika Wana Kerti, Yana Sana Rana Loka. Juliana, Bali TV.